Assalamualaikum rakan-rakan lôn, umi ngon ayah mamandum. Beuh, nyoe na tapeubloe Honda geutanyoe bak teumpat langsong, bak showroom langsong. Jadi ka yakin, ka meuteuntèe, ka meuteumpat, kon tapeubloe bak jalan beuh. Nyan Honda, rakan-rakan, umi, ayah, abi, nyan uti-uti mandum beuh. Nyan, neujak aju u lokasi, neukalon Honda, neucek Honda. Honda insya Allah super-super. Trok bak teumpat memang yakin ka trok bak teumpat kan. Yakin dan serius, neujak aju u lokasi. Nyoe jeuet cash, kredit, tuka tamah, masalah han trép péng 1 juta, 2 juta jeuet tamusyawarahkan. Beuh, ha, nampak oh mandum neukalon, ya, super-super that barang, memang super-super that barang. Beuh, ya, rakan-rakan meutuah, rakan-rakan meutuah lôn, L25 na, CBR 150 cc na, L15 na, Scoopy, Beat, ha, lengkap. Ha, kan? Insya Allah. Nyan nyang hana neufollow lom akun lôn, nyang gohlom meuteugon tanda plus, neuteugon tanda plus. Nyan, neuikuti akun lôn, insya Allah. Alamat tanyoe na di Darussalam, Banda Aceh. Nyan, awak droen jiôh meuteue di Lhokseumawe, Takengon, Medan, kan? Ha, daerah-daerah Aceh laén nyang jiôh-jiôh nyang payah ék moto panyang, moto L200, hana masalah. Datangkan saksi keunoe. Datangkan saksi keunoe, keudeh kalon Honda. Nyang utama that bagi kamoe adalah péng neukirém na saksi keunoe, kamoe teurimong péng. Nyan meunan. Honda meukirém keudeh awak droen pih na saksi. Honda ka ék lam moto, meufoto segala mandum beuh, buku-buku meufoto mandum. Nyang keuh nyan nyang hana neuteugon tanda plus lom, neuteugon. Ha, neuteugon, neumeungon, neumeungon, neuikuti mandum, insya Allah. Na lôn layangkan mandum bak TikTok, bak Instagram, bak YouTube. Ha, bak marketplace na lôn layangkan. Oke, makasih, bosku. Kiban bosku, jeuet tabantu nyoe han trép péng 1 juta, 2 juta. Takredit jeuet. Ha, nyang penting neujak yakin dan serius awak droen keunoe beuh. Ya, meurumpok nyoe bos kamoe inoe. Ka? Ya, meusaneut-meusaneut that bang, meusaneut-meusaneut that bang, insya Allah. Beuh. Ya, tinggai ék mantong, tinggai pakèk mantong, pajak udép, plat udép. Ha, meuprak-prak barang, prak-prak barang beuh. Ha, pat laén na, kon hana, hana tapeugah hana. Tapi neujak yue keunoe dan neupeuyakin keunoe lé, baru neujak ho laén. Nyan meunan beuh.